GSADC-ni MDC-ko rim·gittanganganina opposition dol jegalata. Assam-o GAC-ko dabie bilakbate jingjengatna manchianiko dakanga. Koila badingsrukako am·sandianiko dakchina gita CBI-ko Lokayukta ge·etanga. US aro Iran-ni gisepo dakgrikanio Pakistan Prime Minister bak ra·joa ine paragata. Rimchaksotai sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko paragate on·angen. Koborrangko na·simang salantian A·chik Koborrangniko knasona gita man·enga. Paragatgimin katta bichongrangko da·o na·simangna joljol rongtalbate paragatskaenga. Garo Hills Autonomous District Council, GSADC-ni Chief Executive Member, CEM aro MDC Boston CS Marakko rim·gittange Shillong-ona rimangahani gimin GSADC-ni opposition dol National People Party, NPP-ni kamko raken jegalataha. Re·anggipa Bristibar salo GSADC-ni Deputy Chairman Metrinson Momin-ni kobor ra·timgipa manderangna paragatani gitade, Bristibar salo GSADC-o NPP dolchi dilenggipa Executive Committee opposition dolni jako amako man·nokchim. Indiba NPP dolni memberrang Boston Marakko rim·gittange an·tangtangni ama man·gniko jokataha. Garo Hills-o skanggipa changna ian dakgipa a·selko nikna man·aha ine Momin paragataha. Re·anggipa Mongolbar walni 11:30 bajimango GSADC-ni gitcham Chief Executive Member aro opposition dolni member Boston Marakko uni nokoniko rim·gittangangaha ine Marakni jikgipa Tura Police Station-o badi ka·doangahachim. Boston Marakni jikgipa Dikchelisa M Sangmani police-rangna badi ka·doangani gitade, Mongolbar walo Raksamgreni NPP MLA Benedict Marak aro Wagisikni NPP MDC Sengnal N Sangma adita sak manderang baksa uni nokona re·bae Marakko rime ra·angahachim. Ian dake ong·engon Boston Marakko Shillong-ona rimdrangani ja·man Boston a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma baksa golpogrikaha ine Momin an·tangni knasogipa koborko paragataha. Uko NPP dolni memberrang rimdranggenchimoba ua ching baksa ong·engkua ine Momin aganaha. Re·anggipa ja·osan Metrinson Momin, Boston Marak, Wenison Marak aro Jimbat Goira Marak BJP dolo napahachim ine nikna gita man·enga. Ian dake ong·engon GSADC-o no confidence motion-ko ong·atchina High Court-ni ge·etaniko ra·galpilahani gimin uamang Supreme Court-ni ge·etaniko ra·bina cholrangko sandienga ine GSADC-ni Deputy Chairman paragataha. Assam a·doko songdongenggipa A·chikrangna dingtang Garo Autonomous Council, GAC-ko on·china dabianiko Assam sorkari knachakna gisiko nangjaengani gimin United Garo Autonomous Council Movement Committee, UGACMC, re·baenggipa January-ni 20 tarikoni bilakbate jingjengatna gita manchiangaha. Re·anggipa Sombal salo UGACMC-ni gita jinma tom·chimonge re·jomaniko Assam Goalpara a·jani Dudhnoio ong·atangahachim. Aro ia re·jomanio Assam a·doko songdongenggipa A·chikrang sak 17,000-na baten bakko ra·angtokahachim. Ian dake ong·engon GAC-na dabianiko bilakbatatna gita UGACMC re·baenggipa January 20 tarik dipet bilakbate jingjengatanirangko dakna manchiangaha ine koborrangko paragataha. January 20 tariko pring 7 baji dipet Goalparani Deputy Commissioner, DC office mikkango konta 24-na okgimichake jingjengatna manchiangaha. Aro iani ja·manoba chingni dabianiko Assam sorkari knachakjagenchimode, skanggipa changna Dispur Gherao program-ko ong·ate indefinite strike-ko ong·atgen ine mini Bristibar salo UGACMC Assam State-ni Chairman Alex K Sangma kobor ra·timgiparangna paragataha. UGACMC-ni uiatani gitade, Assam a·dokni Goalpara aro Kamrup a·jarango songdongenggipa A·chikrang Rabha Hajong Autonomous Council, RHAC-ni ning·osa dongna nangkuengani a·sel, mamingni gitan tangdopana gita man·jaengani gimin, 2003 bilsi Scheduled Tribe ST gadangko man·chengaonin dingtang Garo Autonomous Council GAC-ko songe on·china gita Assam sorkari aro ma·mong sorkario dabiengahachim. 1995 bilsi dipet Assam sorkari Upper Assamni damdok a·jarango dambonga Autonomous Council-rangko songe on·na man·ahaode Assam a·doko songnongenggipa A·chikrangnaba apsan daken GAC-ko songe on·na man·na nanga ine UGACMC dabiengachim. Assam a·doko songnongenggipa Koch Rajbongsi, Moran aro Matak jatrangnaba dingtang Autonomous Council-rangko songe on·na man·chiahani gimin Assam sorkariko mitelpilangengon Assam a·doko A·chikrangba jelbra jelsrobatsranggipa jatrangoni jatsa ong·paengani gimin A·chikrangnaba GAC-ko songe on·na nangchongmota ine UGACMC dabiangaha. Meghalaya a·doko niamgri koila ro·ong aro guerangko bading chiwalenga ine matnanganirangko man·ahani gimin iani bidingo kakketko am·sandichina gita Meghalaya Lokayukta CBI-ko ge·etangaha. Khliehriatni Superintendent of Police aro gipinrangni kosako saksa Abhijit Basumatary minggipa mandeni badi ka·aniko man·soani ja·mano ia ge·etaniko re·anggipa Bristibar salo Meghalaya Lokayuktani Chairman PK Musahary on·angaha. CBI-ni inquiry-ko dakanio maming champengani gri am·sandina man·a gita badi ka·gipa mandeni biming minggipa dingtang dingtang department-ni officer-rangko sal 10-ni gisepo kam ra·chitangchina gitaba Lokayukta a·dokni Chief Secretary-ko ge·etangaha. Lokayuktani ge·etaniko on·anio paragatani gitade, dingtang dingtang department-ni officer-rang baksa nangrime ma·mongni aro a·dokni dongimin niamrangko pe·e koila ro·ong, gue aro uandakgipa bosturangko niamgri gipin biaprangona bading chiwalatenga ine Lokayuktana badi ka·doangahachim. Lokayuktana badi ka·anio ia mande dingtang dingtang department-ni officer-rangkoba biming minge on·angahachim. Badiaba badiaba department-ni officer-rang ia truck garirangoniko tangka gildrae ra·enba challan aro nangchongmotgipa lekkarang gri check gate-rang gita re·angna on·engani a·sel a·dokna bang·en noksan ong·enga ine ia mande badi ka·doangaha ine uiataha. Ian dake ong·engon iani bidingo inquiry-ko dake sal 15-ni gisepo report-ko on·china gita Meghalaya Lokayuktani Chairman CBI Shillongni SP-na ge·etaniko on·angaha ine uiataha. US aro Iranni gisepo ong·enggipa obostarangni gimin aganataniko dakengon Pakistan Prime Minister Imran Khan gipinni dakgrikanio bak ra·joa indioba dakgrikenggipa dolrangni gisepo meliatna jotton ka·gen ine aganataha. Pakistan maming saloba gipinni dakgrikanio bak ra·joa, maina chinga batanggimin somairango gipinrangni dakgrikanio bak ra·e gualanirangko dakaha ine Khan Bristibar salo tom·anio aganaha. Da·al anga angni foreign policy-ko paragataha aro chinga gipinni dakgrikanio bak ra·e gualaniko daktaijoa. Pakistan gipin a·songrangni gisepo tom·tomaniko ra·badilgipa ong·gen ine ua agandapaha. Pakistan da·o Iran aro Saudi Arabia gisepo ong·enggipa aro Iran aro US-ni gisepo ong·enggipa golmalrangko tom·tomatna jotton ka·gen ine ua aganaha. Chinga Iran aro Saudi Arabia meligrikgijanirangko meliatna jotton ka·gen. Anga US President Donald Trump-na Pakistan da·o Iran aro US-ni gisepo dingtanggrikanirangko meliatimgipa dake melitaina jotton ka·gen ine aganataha. War-o dakgrikanio darangba chegipa ong·na man·ja. Da·o Pakistan war-o dakgrikjawa, indioba a·song gipinrangko meligrikatgen ine ua aganaha. January 3 tariko Baghdad-o US-ni chadapanio Iranian Major General Qasem Soleimani-ni sia ja·man Middle East-o so·sojingjeng ong·anirang batroroengon Pakistan dakgrikanio bak ra·jana rai ra·aniko rikkuenga. Robibar salo Pakistan uamangni dakgrikanio bak ra·gija Middle East-o ong·enggipa golmalrangko tom·tomatna jotton ka·aniko aganataiaha. Minggipin koborko knangskana, Tripura-o mija re·anggipa Mongolbalo mingsa misilgipa a·sel ong·angaha, jeon me·chikma saksa an·tangni segipa chin so·otako man·angaha. Dosi dakgipa Ramis Mia minggipa Karwar Bil songni ong·a. Dosi dakgipa an·tangni jikgipako gitchimachi skosotaha aro jikgipani an·chi soling solang dakako noko wate katangaha. Kauravel songni manderangni aganani gitade, Ramesh aro jikgipa jiksesaan saksa sakgipinko gipinko mikcha namnika potgrikenba uamangni gisepo kajia golmal dal·aha. So·otanina dosi dakgipani kosako police mamla segataha. Minggipin a·sel ong·gipa January 7 tariko Tripura Sanitala a·jolo kutturitang·o me·chik saksani manggisiko man·aha. Sianggipa Mohanpur Bohimen joloni Anamika Dipnath minggipa ong·a. Maiba ka·e police manggisiko rate tete porikka ka·na hospital-ona ra·angaha. A·selko sandienga police-rang ia kattarangko aganataha. Ua a·selko mamla segataha aro jiktangko so·ote kate chakenggipa segipako police-rang rim·na sandienga. Da·alsalni skanggipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaini ja·man na·simangna gnigipa koborkoba ia channel-on parakate on·angtaigen.